Yeah, thanks. Yma ni, cefn llwyfan Steddfod yr Urdd. Mae Siôn a Dion o Alffa, da chi oce? Iawn, diolch. Da iawn, newydd ddod off y llwyfan, mwynhau'r set? Do, brilliant. Da chi di neud Steddfod yr Urdd cwpl weithiau o blaen i ni, do? Do, tair, wel, ti'n mynd i trydydd tro ni o'n, ia. Hat-trick? Ie. Dwi'm yn siŵr os oes lot o fandiau'n gallu deud hynny, deud wrthoch chi. Na, di. Mae rhaid bod 'na rywun yn licio chi. Ydych chi 'di cael blwyddyn fach eitha gyffroes i ddweud y lleia, yn do? Do, do, do. Brwydr bandiau llynedd, yeah. dod i'r brig mewn, dwi'n meddwl, un o'r cystadlaethau cryfa da ni wedi weld yeah, yn y blynyddoedd dwytha yn brwydr y bandiau. Exciting. Ie. Yeah. A lot o gyfleoedd wedi dod o hynny? Do, do. do. Lot mwy o gigs reit da, mwy ag yn ardaloedd arall o Gymru. Ie. Caerdydd a felly. So bod pobl o bellach o adra wedi clywed amdanoch chi mewn ffordd, ie? Ie, ie, ie. O, da iawn. A wedyn newyddion cyffroes mwy diweddar ydy bod chi wedi cael eich dewis yn un o'r deuddeg artist gorwelion ar gyfer eleni. Dyn nhw'n newyddion cyffroes i chi? Yndi, ma... Oedden ni'n mynd disgwyl gael o gwbl. Na. Na. Nes i llenwi'r peth fyny, jyst meddwl fatha, o, mae'n worth a try type of thing. Ie, ie. Gwych. Cofio fatha tyfu fyny yn gwachio fatha candelas eira bach arno fo, so... Ie. A, ma'n... Doedden nhw'n rhan o'r batch cynta yn dod ar y Oedd, cynllun ie. gorwelion. Wedyn, wel, ie, sbiwch ar, arnyn nhw mewn ffordd. de. So be, be, be da chi'n disgwyl gael, pa fath o gyfleoedd da chi'n disgwyl cael o'r, or cynllun? Just mwy o gigs, fatha reit high profile. Ie. Ie. Ie, gobeithio gwneud Ie, jyst mynd â ni o'r step nesa, ie, jyst pwsio ni bach mwy, dwi'n meddwl. So y peth mwyaf i chi wan di trio neud eich marc t'o' tu hwnt i, i fatha y llefydd da chi'n gigio ar hyn o bryd yng Nghymru ag ati. Gwyliau, os oes sôn am wyliau yn Lloegr a p'lly, Ie, neu tu Da ni'n hwnt? plannu byd eto, ie. Ie. Swn i'n licio mynd i'r lefel, ie. A Maida Vale, eto. Ie. Ie, di hynny'n rhan o'r package? Ie, dwi'n Dwi'n gwybod. Ond sa'n neis gael. Crazy fysa, de. Fysa fo'n neis iawn mynd i rywle a Maida Vale i recordio, dwi'n siŵr. Wedyn, da chi di rhyddhau bach o gynnyrch leni'n barod, da chi rhoi sengl mis Ionawr. Do, creadur, ie. Na chdi sesiwn e, ec daith ar un pryd, yn do. Um, da chi bod recordio mwy ers hynny? Da ni heb fod yn recordio, da ni'n mynd i recordio. Bach. Gobeithio single allan cyn Steddfod Genedlaethol. Gobeithio. Yeah. Cool. Gret. Da chi'n gigio yn Steddfod? Yndan. Dan, da ni'n llwyfan y maes a caffi maes B. So, yeah. Rhywbeth arall, da chi eisiau deutha ni unrhyw newyddion cyffroes arall? Album ella diwedd blwyddyn yma, Wan. dechrau blwyddyn nesa. Ie? Gobeithio, ie. Neis. Dyna di'r gol i Dyna fod. di'r gol, ie. Ie? So, Ie. ie. Da chi bod siarad unrhyw labeli ynglyn hynny, gwbl? Do. Do. Do? Dwi'm yn gwybod os ni'n cael deud Deud eto. dim byd eto. so- Ah, watch this space, ie? Ie. Ie. Na ni, iawn, wel, da chi'n gwybod, selar fydd y cyntaf i wybod, wrth gwrs, de. Ie, ta. Na ni, gret. Diolch yn fawr iawn chi, ogia. Fydd ewch chi dydd.